Game Greenland pilersipparput. Meeqqat sammisaqartikkiartorlugit angajoqqaat ataatsimiinnerat. Taava uagut playmakeri tassisarilersuut. Nunatsinni kajumissutsiminnik sulineq annertuumik isumaqartoq inuppaalussuit arajutsisarunarpaat. Meerarpaalunnut inuusuttunut annertuumik pinaveersaartitsisuuinnarani inuiaqatigiinni ajunngitsuliornerpassuarnik kajumissutsimik sulineq nassataqartarpoq. Danmarkimi kajumissutsimik sulineq assersuutigeriartigu. Ilisimatooq sociologerlu Thomas B. Boye misissuisimavoq Danmarkimi kajumissutsimik sulinerup aningaasanngorlugu tagginneqarsinnaanissaa misissorsimallugu. Danmarkimi 2020-mi BNP 2300 milliard kroniuvoq. Kajumissutsimillu sulinerpassuit ukiumut 315 milliard kroninut nalilerneqarsimasut tagginneqarsimavoq. Tassa kajumissutsimik sulineq nalitoorujussuuvoq. Nunatsinni kajumissutsimik sulineq ukiuni kingullerni 20 missaanni annikilliartupallassimavoq. Maniitsoq assersuutigissagutsigu ukioq 2000-imi peqatigiiffiit 60 missaanniissimasut ullumikkut 20 sinneqalaarput. Tamannalu sunngiffimmik sammisartakkanik annertuumik eqquinnikuuvoq. Aasaq manna Maniitsumi inuusuttut kajumissutsimik suliaqartartuunniarlutik aalajangersimasut arlaliupput. Taakkualu annermik suliassaraat meeqqanut sammisassaqartitsineq. Timersoqatigiiffiit Kattuffiata suliniutaa Game Kalaallit Nunaat Maniitsumut pivoq ateqalerluni Game Maniitsoq. Game Greenland tassaavoq aqqusinermi timersorneq. Taannalu nunatsinni pisariaqartipparput. Tassunga pissutit arlaliupput. Silamiineq peqqinnarpoq. Pinaveersaartitsinerit assigiinngitsut pisinnaapput. Pituttorsimanngitsumik meeqqat peqataasinnaapput. Kiisalu nunarput 2030-mi timimik aalatitsinerpaanngussappat timersuutit assigiinngitsut pisariaqartikkatsigit. Tassungalu ilaalluinnarluni aqqusinermi timersorneq. Game Greenlandip ataani Game Sisimiut Game Maniitsorlu pilersipparput. Tassani aqqusinermi timersoriaatit assigiinngitsut aammalu maligassiuisuuneq sammineqarput. Timersoriaatit assigiinngitsut pingasut qitiupput. Aqqusinermi isikkami arsarneq, qitinneq, niviarsiaqqallu ataatsimoorfiat Game Girls Zone. Playmakerit ingerlatsineranni meeqqanut susassaqartitsiinnaratik inuttut ataasiakkaatut piginnaasaat qaffassarneqartarput. Ataatsimoorneranni pitsanngorsaatit assigiinngitsuusarput. Taavalu illoqarfimminnut nuannersumik pilersitsisarlutik. Taamaammat uku inuusuttut playmakerit assorsuaq torrassuupput, sapitsuupput, kakkaqaat, maligassiuisuullutillu. Game Girls Zone tassa niviarsiaqqat ataatsimoorfiata siunertarivaa niviarsiaqqat timersortartut amerlisarnissaat. Soorlu maani nunatsinni nunarsuarmilu allami niviarsiaqqat timersortartut, nukappiaqqat timersortartunik ikinnerujuaannarmata. Taava niviarsiaqqat ataatsimoorfiata siunertarivaa håndboldinngikkaluarluni, arsanngikkaluarluni, immaqaluunniit aaqqissuussamik imatut timersunngikkaluarluni sammisaqaqatigiinneq niviarsiaqqat ataatsimoorneruniassammata timertillu aalatinnerullugu. Aasap ingerlanerani Maniitsumi playmakerit assigiinngitsunik sammisassaqartitsisarlutik Maniitsumi putorsuartukkatsinni Røde Kors suleqatigalugu Halloweenisiortitsineq meerarpassuarnit alutoorneqartoq ingerlappaat. Aju, massakkut sulerissusiuk? Halloweenertitsiniarluta piareersartugut putorsuarmi. Kikkut aaqqissuat? Kikkummi aaqqissuat. Kommuni, kommuni. Taava uagut playmakeri persisaarilersugut. Soormitaava putorsuarmi? Ersinarpasinnerugami haluinerpigissallugu. Taartuinnanngussaaq. Piareersarsimavoq taava? Aa. Qanoq taartuinnanngortigisoq taava? Oqarpoq qulliit qamissasut. Aa. Tassa. Ullaarli piareersarparsi immaqa? Aa, qulinulli. Aa. Hej Mette. Hej. Hvordan går det? Jeg tror, vi er ved at være klar. Ja. Håber jeg. Hvad skal der ske i dag? Jamen, vi holder jo Halloween. Ja. Game og Røde Kors Maniitsoq. Og så har vi klar til, at man kan skære græskar. Ja. Og når de er skåret, så skal de stå og pynte herinde. Og så er vi klar til, at man kan male ansigtsmaling. Ja. Så prøv at se nogle af alle de unge, der allerede har gjort det. Ja. Og så derover kommer der til at være kaffe og kage og slik fra klubben. Ja. Og så dernede i det sorte, der står der både en snescooter og en bil, der kørte galt. Og der er genfærd og spøgelser og uhyggelige mennesker. Så det er det, der sker i dag. Spændende. Ja, vi håber, der kommer... Hvorfor lige tunnelen så? Jamen, det var faktisk Kjelds idé fra Røde Kors. Han tænkte, at hvor kunne man gøre det mest uhyggeligt henne? Ja. Og tunnelen, der kan man slukke lyset. Og det er sådan lidt uhyggeligt, og det runger lidt. Ja. Så var det... Der er ekko og mørke og det hele. Ja, og et oplagt sted at holde en Halloweenfest. Ja. Så nu har vi gjort det. Det bliver spændende. Ja, vi håber, der kommer mange. Ja. Halloweenertitsiniarlugu piareersarlugu maannakkut. Joo. Playmakerini tassa sammisaqartitsisarpusi ila? Aap. Sulerisitsisarpisi soorlu? Assigiinngitsuusarput soorlu pinnguaatertitsilluni, qititsitsilluni, timersorluni, assigiinngillat. Joo. Taava una qangali piareersalerpisiuk? Qangami piareersalerparput. Aa, naa. Ullaaq qulininngaanniit piareersalerparput. Joo. Hej. Hallo. Qanoq ingerlavisi? Ullaaq tungaa aallartikkatta maanga qulininngaanniit. Joo. Taava tassa tassanngaaq inuppassuulluta maanngarpugut Playmakerit 20-t. Tassa atuartuutiusakka uku inuusuttut. Taavalu kommuniminngaaq ataaseq, Røde Korsiminngaaallu ataaseq. Joo. Suleqatigiikkatta. Qanoq naalakkartissinnaaruttorpa immaqa? Ilaana. Suli naammassinngilaq kisianni. Joo. Piareersarujoorpoq. Uani tanigisaqarniarami. Manna. Aamma makku inuusuttut ilaat maaniissapput tanigisut meeqqanut. Assigiinngitsunik. Taavalu uku qakkaari piumasut maanngarlutik angajoqqaatik ilaalugit ilaquttatik. Piumasut makkuninnga sanajumaarput. Joo. Tassa qanoruna. Aamma makku atortitassai saviit assigiinngitsunik. Joo. Græskarinik sanana, taava kioski maani, maanngassapput klubbermiut, soorlu mamakujutut assigiinngitsunik. Joo. Tuniniarlutik. Taava uani una assilitittarfik. Immaqa ilaqutariiullutik halloweenertut allartut imaalilaarlutik assilitillutik. Joo, ja. Taava. Assigiinngitsunik sananikuuvugut. Mikinerillu. Joo. Taava oqartuaannaraanni tassa manna isaariaq makkuupput. Taava ikugarutta. Immaqa takutissassavara. Joo. Maani tuniniakkat annerit mamakujuttut klubbiminngaanniit. Joo. Tuniniaasoqassaaq aamma assigiinngitsunik. Tassa inuusuttut tuniniaassappat maani? Aa, inuusuttut klubbi suleqatigigatsigu aamma. Joo. Suleqatigut tassaapput uagut Gameminngaanniit uku inuusuttut 20-t tungaanut ikioqataapput. Taavalu Røde Korsi, klub, Ippi, inuinnaallu aamma ilai ikiupput kajumissutsiminnik. Taakku. Assigiinngitsuninngaanniissappat. Una immaqa takoqqaaginnariarukku. Tupassaarmaarnavianngilangami aat. Iserta. Takisuuliorsimaassaam. Tarrajukkami, naluara qulleqarneq. Okay, kilaarlu. Ja. Ano. Imaappoq. Soorlu assigiinngitsunik. Sanagatta. Aap. Aamma makkuusinnaasut sanamut. Tupassaalartoqarluni taama. Aap. Taava unnugu piareeriarutta aggeruit takujumaarpat qanoq ikkumaarnersoq. Aap. Maannga soorlu pulallutik nuerataartassapput qanoq. Tupassaaralutik taamatut. Aap. Taava ingerlaqqeriarutta. Manna tassa taartuinnaassaaq ila. Aap, taartuinnaassaaq. Kisianni qulleqassaaq aamma. Aap. Taartuinnaaguni ersinarnersut takusinnaanavianngilaq. Tassa taamatut. Tassa. Taava maannga pigutta. Manna qamittussaavoq massakkut qaammammut. Aap. Ingerlaqqeriarutta. Manna suli inoqarnerussaaq inuit maani uninngassapput. Ilai saanikkut qanoruna taneqqallutik. Soorlu nikerataartarlutik arlaat. Aap. Taava. Snescooteri. Uku pinikuusagut. Aap. A Plusikkuusi aamma suleqatigivagut. Aap. A Plusip maanngaataat atornikut. Arlaat Niina, ungalaariarit. Ajoqusernikuusaarpallusi imaluunniit. Aa, uninngallusi. Aputaajarumaarparput. Aap. Snescootereqarpoq. Aputajassavak. Aap. Ajoqusarnikooriarmata kusassaatigilaaginnarpoq. Aap. Ajoqusarnikoorpasinnerussappat aputeqalaarput. Aamma aana. Taava. Biilit. Aana. Tassa taamatut uninngariarunik. Atortuarlussua. Qulliit taama ikissavagut blinkertillugit. Soorlu. Nuilersorlu tuitseerataarluta. Taava tuparujussuarta. Aap. Taava maannga pippata. Niina assersuutigalugu maannga pisserataarluni nuerataassaaq. Aap. Soorlu taamatukanneq. Zombiusaartussaapput aamma makku takuuk inuusuttuaqqat. Zombie. Nuisartussat. Aap. Unnugu takujumaarpoq qanoq pissanersoq. Taarsippa aamma imaluunniit qassit tungaanuussagissi? Arfineq-pingasut tungaanuussaagut. Aap. Taava. Tassa sisamaninngaanniit arfineq-pingasut tungaanut. Ullumikkut ulluinnaagami tassa. Aap. Halloween ullorititaa. Imaat. Aamma una matsuttorsuuq. Aana aamma ersinarnersarput. Aap. Matsuttorsuup imminut qiviaqqunngitsoq. Tassa sisamanut aallartissaaq. Sangana. Qangali sulialerpisiuk taava? Immaqa qaammat ataaseq una tamaat pilersaarusiorparput. Assigiinngitsunik soorlu biilit maanngaannissaat. Aap. Makku pisiarinissaat ukioq affaq. Uku pisiassat pisiareerpagut siumut. Aningaasanillu aamma qanoq? Aningaasaliisussanik. Tapiffigineqarniarluta. Tapiffigineqarniarluta. Tamakku tamarmik aaqqissuuppagut. Ukiup affapajaaq. Taamatut. Ja. Nå, qamikallalaarni. Ikikkumaarpagut. Piareersarneq naammassimmat Halloweenissoortitsinissartik Playmakerit aallartippaat. Novembari aallartilaartoq Playmakerit Kangaamiunnukarlutik meeqqanik sammisassaqartitsiartortut ilagaakka. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishiyelana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishiyelana. Dawo yami ayikho lana, buso wami awukho lana. Ngilondoloze. Kangaamiut. Meeqqat sammisaqartikkiartorlugit angajoqqaat ataatsimiinnerat. Ippassaq ataanimmi qanoq ippa? Ajunngilaq, nuannerpoq qasunarluni. Peqataanngorluarpa? Aa. Dawo yami ayikho lana, buso wami awukho lana. Ngilondoloze. Nunaqarfiit siunertarisimavaa kommunip aamma tikinneqarnissaa uagut GAM-i una isumaa atorluarlugu tassa sammisaqartitsisartuummata ila, nunaqarfinni susoqarpiarneq ajorpormi atagooq. Taava uagut tikittalersinnaagatta tassa tikippagu massakkut ippassaq Atammik ullumikkut Kangaamiut tulliani Napasut aamma tikissavarput. Meeqqanik sammisaqartitsilluta pinnguaatiuteqarpugut taskersuit marluk, taakamik ikiinnariarlugit tassa. Tassa qaqiinnariarlugit pinnguaateqartitsilluta saniatigullu pikkorissarnikuusagut malitassaqarpugut una GAM-i isumaanik sunaana GAM-i nassuiaallugu. Ileqqorissaarneq, imminut ataqqeqatigiinneq, sunaana inuuneq peqqinnartoq ila aalanerunissaq. Sooruna ataatsimuussasugut. Qanorluuna pinnguaateqatitsigutta qanoq ataqqeqatigiissasugut, ila qanoq. Tusaassasullu meeqqat taava. Siunertarput paasigaangamikku nuannaartoq qanoq. Peqataarusulertartorujussuupput. Taamaattoq isumaqarpugut, pinnguartitsiinnartanngilagut aamma, Tuluttut taasagaannik imaattoqarpugut. Malittarisassaqarpugut, qanoruna, assigiinngitsunik soorlu. Ileqqorissaarnermut tunngasunik pikkorissarnitta kingorna meeqqanut anguttagassaq. Immikkoortup tulliani Playmakerit Kangaamiuni sammisaqartitsinerat annerusumik takutikkumaarparput.